Ultrasound. Hola mis panas, ¿cómo andan? Voy a estar haciendo sonidos para World Truck Simulator y este video tiene mucho apoyo, así sin más preámbulo empecemos. Bueno amigos, si fue de su agrado espero le den mucho apoyo al vídeo y no te vayas sin antes dejar un pulgar arriba y suscribirse. Hasta la próxima.